väga eriline päev. Täna ma olen üksi. Isi andis mulle vaba päeva. Pani raha kotti, ütles, mine kuluta. No, ilmselgelt seda ma ei tee, aga see on ikkagi nii lahe. Mul on kõige parem abikaasa maailmas. Igastes on juba juuksuris käidud ja pargivingi peal video valmis tehtud eilse. Ja nüüd on aeg saada kokku sõbrannadega ja minna vegan restoran veesse, kuhu ma olen juba tükk aega tahtnud minna, aga ei ole siiamaani õnnestunud. Aga nüüd me siis lähme. Laud on broneeritud ja kõik on hästi.